บทุกรถสดทุกเครื่องเกาะติดทุกสถานการณ์เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดยเนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689 Welcome to our first international debate, organized with the aim of fostering for both undergraduate, postgraduate students from diverse academic backgrounds, while the debate topics may vary for global citizens. Looking ahead, development has become a focal point of global discourse and dialogue. Capturing the ECNU, the East China Normal University, to establish a platform for our undergraduate and graduate students to exchange and share the opening remarks. Ladies and gentlemen, please join me in extending a warm welcome to our President. I would like to extend a heartfelt welcome to everyone gathered here today. This debate marks a significant collaboration between East China Normal University, or ECNU, and NIDA, offering a panel of judges. Your presence adds prestige to this event and ensures that the highest standards of fairness and intellectual rigor are maintained. A warm welcome also to all the participants. Your dedication, preparation, and courage to stand before us today are truly commendable. Regardless of the outcome, remember that every argument you present, every point you defend, and every idea you challenge contributes to the rich mosaic of knowledge and understanding. I would like to acknowledge and thank Associate Professor Xin From from ECNU here. Professor Patravut as well. Okay, so not beside Professor Xin he's also alumni of NIDA as well. Okay, and I have to thank Professor Patravut Jaranru. The organizer, together with the Office of International Affairs of NIDA, Kunipa. Compelling ideas prevail, and may we all leave this room more enlightened than when we entered. Once again, welcome to the first International Sustainable Development Debate. Thank you. University delegation on the stage. Please welcome to the stage Professor Xin From. Okay, this time around, okay. 1, 2, 3. One more, please. 1, 2, 3. Thank you. Yeah, our patient. Wow, very nice. Okay, that's fine. Okay. 1, 2. Thank you. Okay, ready? Okay, 1, 2, 3. Thank you. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay, gimana? Okay. Okay, good luck. Sama. Okay, 1, 2, 3. Okay, one more piece. 1, 2, 3. Okay. Morning once again. Thank you for joining us today. I'm noticing that not only Thai people or people from Thai universities attending us
this morning, we also have a privilege of inviting or welcoming people from the professor from China, from top and leading university. As they are either undergraduate or postgraduate students with passion, right? With passion of speaking and producing the public speaking. You may curious how NIDA has undergraduate student participating, because NIDA we have the postgraduate students only. This is possible because of our dual programs, which allow for the inclusion of 2 undergraduate students on our esteemed teams. The competition will take place throughout the day and will be divided into the morning session and the afternoon session. The morning session will consist of both China and Thailand. After all teams have competed, they will be ranked according to their scores, which will range from the highest to the lowest. Introduce you, the distinguished judges. As I mentioned, they are binational committee for the judges. Let me first of all introduce you the professor from East China Normal University, and we are so honored to welcome Professor Liu Jinfei. And the last person for the ECNU team, Associate Professor Chen Li Wen. Additionally, to make this binational committee complete, so we need 3 more professors from the Thai universities. So we have 3 distinguished professors. First one, Assistant Professor Dr. Sarut Suphasirapapa from GSLC, Graduate School of Language and Communication. Invitation. The judges will use a set of rubrics and will explain to the judges to assess performance during the debates. At every competition, their score will be compiled after the competition. The judges' score will count only 90%, right? 90%. And then you may queries where another 10% come from. The remaining 10% will come from all of you, the audience. So in the afternoon, what is happening? There will be only two debates competitions. The first will feature the teams that rank 3rd and 4th in the morning session, competing for the 3rd place position. The teams that rank 1st and 2nd in the morning, right, will then face off to determine the champion of this first international debate. The grading process will mirror that of the morning session. The international debate competition marks the beginning of our commitment to fostering international partnerships aimed at creating a platform for young generation or young students to voice their perspective. All the best for all the competitors or all debaters. Today's first exciting debate on the topic, Artificial Intelligence is a Threat to Employment in the 21st Century. Before we dive into this debate, I want to extend a warm welcome to our esteemed attendants, professors, judges, debaters, and audience. We have gathered a group of talented individuals who are here to present their arguments, challenge each other, and ultimately help us explore this crucial issue that impacts our future. Okay, now please Gasparian Susanna. Let's welcome. And the second reporter is Jorasanda Pombu. Let's welcome. Welcome. Please take a seat. Reporter from the opposing team is Pongkli. Let's welcome. Xu Chenshu. Let's welcome. Okay, now let's begin the first round. Members, and we are very glad to be here today to participate in this very event. So today we face a critical issue whether artificial intelligence is a threat to employment in the 21st century. And as the first speaker of my team, I will explain why we believe
AI poses a real threat replacing human labor, and such as automatics, robotics, and machine learning, and in the manufacturing to services, streamline operation. While AI algorithm has demand for human workers. And the second point is the displacement of workers. It's a real present concern. As AI system become more capable, it's changing the job market. AI technology, including robots and computer program, is becoming better and cheaper now. This technology can perform tasks that used to be done. And when people lose their jobs because of AI, they may struggle to find new jobs, share difficulty. They can impact both individual and overall economy for the national development. The first not only speed up the diagnosis process, but also reduce the need for as many human radiologists, potentially leading to job losses in this healthcare service also. Additionally, AI tools are also being used for tasks like interpreting patient data and suggesting treatment plans. Integrated thoughtfully and responsibility in our workforce. But before I begin, I want to mention something that the team leader mentioned. She mentioned that we're talking about robots, but we're not talking about robots, we're talking about AI. We're talking about machine-based systems that utilizes human intelligence, and this is by OECD. AI, often acclaimed as the fourth industrial revolution, is rapidly expanding in various sectors worldwide. My first point is that advancements highlight AI's ability to complement human labor, not to replace it. According to the reports from the World Economic Forums, AI is projected to AI could lead to the job creations around 97 million jobs by 2025. This demonstrates that AI is shifting the nature of work rather than causing a large-scale unemployment. What this shows us is that AI's function in the workplace is not to swap humans for AI machines, but rather it's about removing the automations from human. It's about augmentation. The synergy between AI and human efforts creates more dynamic and efficient work environments. My second point, before AI can truly empower a workforce, it requires a clear purpose and direction to analyze data and solve specific problems. AI cannot exist without human guidance. AI systems rely on algorithms created by humans to function, and in turn, these systems help work of this concept and understand how to effectively use the resources of AI. In response to these needs, organizations are working together to start implementing strategies and leveraging partnerships. Graph Company has launched their skill-building initiatives to support employees to develop skills relevant to AI and technology. This program includes career counseling, mentorships, and access to training. Employees who participate in reskilling and upskilling programs can see 10 to 15% increase in job retention and career advancement opportunities. As a citizen of Nepal, I am truly heartened to witness the growing job opportunities driven by AI and technology in our country. The importance of AI to smaller nations like ours cannot be overstated. Using AI as a partner allows us to progress. And so my last question goes to the team. Why are there so many fear-mongering and doom-saying of AI when we know its capabilities? Now let's hear from Gasparian Susanna from Affirmative next. She has 3 minutes. Let's welcome. First of all, thank you everyone for being here. Thank you giving me this opportunity to discuss this critical question. So today we are discussing whether artificial intelligence has a threat for employment in the 21st century, while my opponents argue that AI can... So, first of all, my opponent mentioned that AI can create new jobs mostly in
agriculture, education, and some other section. They mostly say that AI can help in some key sectors, but what about other sectors? For example, in manufacturing or customer service, AI and automation can easily replace human labor. 87 million new jobs, not new jobs, it will displaced by a person in the worldwide. So 87 million people will not have job in by 2025. So it's also very global question. So the second argument I want to direct my opponent about their economic growth. Countries are particularly vulnerable to job losses. So this transition to an AI-driven economy is not immediate, and so they don't possess it, and also it will take time for person to do that. So it can lead to the income unstable, and also it creates working gap between high skilled labor and low skilled labor. So in conclusion, I want new jobs, but for this job also workers need to have real person. There will be no job opportunity. So that's all. Science, your vivid data and examples provide the depth or into the discussion. Let's welcome Pongkli Hirom Punsin. Please state your opinion in 3 minutes. So, hello guys, and I hope you guys are having a wonderful morning. Jobs will be replaced by AI because they're more efficient. Let's talk about that, right? In the service industry, what's the most important thing? It's soft skills, right? When we go to service, we want to talk to humans. We want to have that. We'll always still be the ones who make the decisions at the end of the day. AI will not do that for us. Even in jobs, for example, the airline industry, right? Pilots, before, when they found about autopilots, the system where you can automatically fly a plane through like various distances, they were initially afraid, but once it was actually implemented, you still need pilots to land those airlines, like to land those aircrafts, right? Their importance is, like what I said again, soft skills, human and conceptual skills. AI is still not there yet, and it will take quite some time. Most of us here may not live to see it, but I hope we will live to see it. And also in terms of job displacement, right? HR companies have begun using AI to find new jobs for these employees. And besides, we can use AI to help us reskill ourselves. For example, ChatGPT, that's a great example. Like yesterday, I could search up anything I want, for example, machine learning, and it can provide me a summary of what I need to learn, right? So it's to employment, especially for those traditional sectors. I will further explore those concerns and explain why AI could lead a significant challenge to our workforce. Technical knowledge and digital skills that many job workers, especially those in low-wage jobs, can devastating communities that rely on traditional jobs and artists. For example, this might close to the new AI automation leading significant jobs loss. Those communities can face long-term challenges, and including income. Last year, July, China also passed regulatory laws. This means like they are already worried about. Conclusion then, while AI offers potential benefits, it's also was a significant risk employment this century. We are also first speaker also mentioned about just short term. We are just focusing on this century. This is a long term goal. So it's AI. Ignoring these issues could lead long term challenges that we are not prepared to face. Okay, thank you for attention. Realities. Our opponents talk about unemployment. So what is the next step for those people who lost their jobs? Like in reality, they are just stay at home and wait for die, or they are trying to get employed. Of course, I think the answer is one. They are trying to get themselves re-employed. Is the main cause. Tesla autopilot crashes have become the main consideration for people when purchasing. It is also the reality that we can't surrender our lives to AI due to its tech limitations nowadays. Of course,
the development of AI will lead to unemployment, but Rome wasn't built overnight, right? Recent years, some cities in China like Wuhan have introduced driverless cars, as our opponents mentioned, but due to safety issues, there were also staff behind the system to monitor the whole process to ensure the safety of our passengers, right? And reskilling and upskilling programs are increasingly adopted by many companies to address the impact of AI on their enhanced skills to adapt to changing job roles. These initiatives, exemplified by Amazon Upskilling 2025 and IBM Skills Build, help workers transition into new positions or involved with their current job roles by providing trainings in high-demand areas such as machine learning, cybersecurity, and digital technologies. By investing in these programs, companies aim to retain talent, close the skills gap, and ensure old ways of doing things are constantly being replaced by new ones. So my last question is, can anyone at present stop the development of AI? If no, why not just be positive and embrace the change of times? If yes, please tell me how. Between developing country and developed country, who are guess the scale level difference, so that will be difficult for other in future international cooperation regarding with the AI usage. In Shanghai, because I need to scale at for the technical case, so I'm such kind of. And the second reporter is Arina Veskina. Welcome. Okay, I think you are ready now. First, let's welcome the team leader from Affirmative Team, David. It's your floor. Thank you. Traditional education. The world is always evolving exponentially in the technological field. Remote communication, something thought so far-fetched in the past, has now become the past for us, as we can communicate on the opposite ends of the world without a hitch so easily. Of all walks of life, to access education in many forms. We have a diverse selection of many ways to learn. It can be a one-on-one meeting, it can be a general classroom teaching, it can be watchbacks of education, allows students to learn at their own pace. They can ask teachers live online videos as well until they understand. Some platforms such as Google Meet offers live subtitles as well in case the students don't understand any words or pronunciations. And of course, they can play back videos as well if they do not understand. And of course, school fees are reduced as well since there are no facility costs. Some schools have become purely online as well, and their school fees are substantially a fraction of regular schools. And reasonable, logical, and you set some examples of the topic. Now it's time for the team leader from the opposing team to present the opening statement. Let's welcome Reneka. Let's welcome. You have 5 minutes. Thank you, everyone. I would love to say good morning to my honorable judges, my beloved opponents, and all the leader has mentioned on online education as it being just the fact that even if you have online education, the quality and the discipline of the students is not going to be as good as on-site education. But I want you to mention this inside yourselves. Even with the if online education isn't as good, how can it surpass the COVID-19 situation? The only way for you to focus is by having on-site classes. How about the people or students who have social anxiety? What about those who aren't brave enough to stand up to answer the questions within your own classroom?
Don't you think that online education would be easier for them to have this amount of confidence inside of them? Since that education isn't just from a social setting, but it's also from exponentially. Do you really think that we are not able to access internet to everywhere in the world? With Elon Musk, with his innovation on Starlink, we're only accessible for internet. I would like to say that if that's the case, then why are poor countries in Southeast Asia, for example, how are they able to access this internet? I would like to say that I would oppose on this cause. And not just that, I would like to support environmentally impactful to have online education by mentioning that it reduces the number 9 goal, which is on the industry, innovation, and infrastructure. If we're just standing on that path, if we just stick on it by saying that each country is not able to have equal education, then how are we able to develop innovations and problem-solving skills? How are we able to even pass this COVID-19? Wouldn't it just be the second Black Plague again? I would like to talk, and I'd like to say that online education is better than on-site education. Thank you very much. I wrote down some of the most important stuff that I would like to counter-argue. First of all, you talked about accessibility and equal opportunities that are related to SDG for quality education. Relatively new term. So we can assume that people who persuade these top university online courses, they are, I know personal experience is not a worthwhile argument, but many people back there, they didn't like this transformation, because I would like to remember that when it comes to online education, like in COVID-19 times, there is a huge dependence on self-motivation for students, because online education requires high self-motivation, leading to higher dropout rates. And it's also lack of supervision, because, just a second, I'm sorry. Because there is a study in, there is a huge challenge in maintaining academic integrity when it comes to online education. There is the study from international ICA provided that online exams are more susceptible to cheating. Situation of every kind of disadvantages. Because of lack of resilience, the main core opponent thing was why they are not becoming resilient, because online education gives us the very smooth platform where we don't know what kind of 3 ground. One is equity and justice. That online education is not equitable for everyone. Online education, their all data are showing by USA, not by UN, because UN talk about entire world, where the division of digital division is much higher than the first world. So we are talking about equity. First world, third world, no world should be deprived from interpersonal skills, which is lacking by the online education. And third round is like what we are supporting, human development or economical growth. Yeah, online education is more economically friendly, but if we are not growing communally, then what will you do with the saving amount of money? Thank you. The summary statement of the opposing side were well structured and could summarize opposing viewpoints well and carry out a powerful. สวัสดีนะครับวันนี้เราก็เป็นผมคนนี้เป็นตัวแทนของคนที่เข้าร่วมนะครับทางด้านขวามือผมนี่จะเป็นอาจารย์จาก ECNU นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือผมเป็นอาจารย์จากทางมหาลัยเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็นักศึกษาที่อยู่กับเราก็มีทั้งนักศึกษาไทยนะครับแล้วก็นักศึกษาจากประเทศจีนก็จะทำการพูดคุยกันในเรื่องที่เราได้มาโต้วาทีกันในครั้งนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราแข่งกันมาเสร็จ2 ทีมแล้วก็จะเห็นว่าหัวข้อที่เราพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของ sustainability คือความยั่งยืนทีนี้อาจจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผู้ที่เป็นโค้ชกับเราเป็น professor ส้มนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวถ้าท่านพูดเดี๋ยวจะแปลให้นะครับ We would like to, because like the theme for our debate competition is about sustainability. So what is the role or vision from the university that will look at the word sustainability or sustainable development? Thanks so much. Yeah, สวัสดีครับ Exactly, I'm the alumni of NIDA is my home club. Because NIDA is my mother university. It is my great honor, to have the chance to share ideas with all the students and my professors. Yeah. And the sustainable development is so important for China, because most of the Chinese people, their vision is GDP, right? They like skyscrapers,
because Shanghai, they have the maybe highest, the second highest skyscrapers in the world, right? And now so many people, they think the GDP, the first important. And for the UN, they take the different visions of the sustainable development because they have the three dimensions. First one is economics, for example, GDPs. The second one is social development. The third one is the environmental protections. But maybe I have the talk tomorrow. I think the first important is environmental protection. It's a very, very big challenge for China and other developed countries. What is the developed countries? That the industrial countries. I just give you examples of Holland, right? Holland there is number 2 in terms of the quality of life in the world, right? And Holland there is number 5 in terms of the happiness of the well-beings. It's quite developed countries. But in terms of the sustainable development by UN's rankings, right, they have the big change. For example, last year, Holland, they have the sustainable development, their rankings is number 2, and this year, the number 24. It's a big surprise for me. Why? Because Holland is the quite industrial country, so developed. But the UN, they take the very different ways. They not ranking the countries by the economics. They not only rankings by the countries by social development, but most important ranking the country by quality of airs. That is important. They ranking of countries by other the environment, especially spillovers, right? So they have their global justice, right? Not only your country, but how about the other countries, developed countries, all over the world. So they have the export and the import, but UN, they take the very different ways. That are my visions of the sustainable development. Different. Yeah, very different ways. Different. Yeah, thank you. Okay, so thank you very much, Professor. ขออนุญาตพูดสั้นๆแล้วกันนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ได้กรุณาให้เนื้อหากับเรานะครับก็คือว่าความยั่งยืนเนี่ยจำเป็นไม่ใช่แค่ไทยแลนด์เท่านั้นไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นเรื่องจีนมีความสำคัญเราพูดถึงเรื่องของตัว GPD เรื่องของตัวความเศรษฐกิจวัดว่าค่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีค่าอย่างไรบ้างทีนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับตัวเศรษฐกิจโดยตรงพูดถึงเรื่องของการป้องกันและก็รับมือเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกันยกตัวอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับที่ท่านได้ยกตัวอย่างไปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องของ SDG หรือความยั่งยืนเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศจีนประเทศไทยและหรือเพียงแค่บางประเทศเท่านั้นแต่เราต้องร่วมมือแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันนั่นจึงเป็นข้อความสั้นๆแล้วกันนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับท่านอาจารย์ทีนี้ย้ายมาอีกท่านหนึ่งทางด้านซ้ายมือนะครับท่านเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้นะครับท่านก็มาร่วมงานกับเราด้วยด้านขวานี่ ECNU ที่แนะนำไปนะครับก็ท่านเป็นมหาวิทยาลัยท่านเป็น co-host กับเราในครั้งนี้นะครับทีนี้ I'd like to ask the same question what your perspective about the SDG sustainable development and what is the role of the university or even like Chinese students or professors in university. Thank you very much for the questions, and also I feel very honored to be here to lead students to attend the debate and also attend the academic conference tomorrow. And I'm from Shanghai University of Finance Economics. As you can tell from our name, we focus on finance economics, from university. But I'm from the School of Public Economics and Administration, so we also pay attention to public administration. Well, actually, our university, Shanghai University of Finance Economics, we are the third university which get the NASDAQ accreditation from the United States. This is a global network for schools of public administration and public affairs. So during the round of accreditation, we are required to invite students to know more about SDGs and other development goals. So what our school have done for developing SDGs, I think we have done at least 3 things. We have 3 approaches. The first thing that we incorporated many SDGs into our curriculum. So in the classes, we asked students to elaborate the 17 SDGs. So especially focusing on reducing poverty because China is very successful in combating poverty in the past decades, right? And also climate change, employment, gender equality, etc.
So the second thing that we'll also host kind of seminars or small conferences to let students and faculties jointly discuss SDGs. Also, so relating, for instance, for today we have our 3 students are MP students. So they are actually the public servants who work in different countries. One from Myanmar, she worked in the Central Bank of Myanmar, and one from Armenia, and another one from Mongolia. So they are the future leaders of their country and also the world. I think if we can incorporate more SDGs in the curriculum, they may know more about what they should do in the future. Right? So thirdly, we also let students attend the conferences and debates. I think today's debate they have learned a lot. They must have gained a deeper knowledge about SDGs, and they can apply these knowledges later into their thesis and work in the future. ครับผมก็ที่ท่านอาจารย์ได้ให้กรุณาให้ข้อคิดกับเราก็คือว่าในฐานะของมหาวิทยาลัยที่เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีนไม่ว่าจะเป็น ECNU หรือว่าเซี่ยงไฮ้เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของตัวความยั่งยืนใช่ไหมในมหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยใช้ความยั่งยืนหลักๆก็คือ3เรื่องด้วยกัน1ก็คือเอาความรู้เรื่องของ sustainable development หรือความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปใส่ในตัวหลักสูตรให้เด็กเนี่ยได้เรียน2ก็คือมีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสัมมนาประชุมวิชาการหรือมีการเข้าร่วมงานประชุมต่างๆก็จะส่งผลเข้าไปและ3การทำกิจกรรมเช่นในวันนี้ครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากถ้าเราจำได้นะครับในปีหน้าประเทศไทยและประเทศจีนจะฉลองความสัมพันธ์ระหว่างกันครบรอบ50 ปีซึ่งยาวนานมากปีนี้จะเป็นปีเริ่มต้นที่NIDAจะมีบทบาทนะครับในการที่จะนำความร่วมมือจากจีนไม่ว่าจะเป็น ECNU หรือเซี่ยงไฮ้นะครับเข้ามาที่ประเทศไทยเป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพว่าเรามีความร่วมมือกันและอย่างที่บอกไปว่าNIDAเราเน้นเรื่องของความร่วมมือแบบยั่งยืนเพราะฉะนั้นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของเราก็คือเรื่องของการพัฒนาประเทศชาตินำพาทุกประเทศในโลกนี้นะครับเดินทางไปก้าวด้วยกันเนี่ยเพื่อให้ไปถึงเรื่องของการ achieve a common goals ตอนนี้คือเราอยากให้ทุกเรื่องเป็นเรื่องของความยั่งยืนอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการศึกษาเรื่องของการขจัดความยากจนหรือว่าอาจารย์ทรงได้พูดนะเรื่องของปัญหาโลกร้อนนะเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆปัญหาต่างๆเหล่านี้ต้องการทุกภาคส่วนเข้ามาแก้ไขวันนี้NIDAจัดงานนี้ขึ้นมา symbolize ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าเรากำลังจะนำความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนเข้ามาและร่วมกันแก้ปัญหาไม่ใช่แค่มิติในด้านการศึกษาแต่เราเริ่มต้นในการศึกษาเพราะเนื่องจากว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่เราทั้ง3 คนนะถนัดเราคือตัวแทนของภาคการศึกษาเพราะฉะนั้นการทำวิจัยก็ดีการทำกิจกรรมวิชาการก็ดีการจัดคอนเฟอเรนซ์เวทีประชุมนานาชาติต่างๆก็ดีต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับสังคมว่าพวกเราทุกคนอยู่ในแวดวงการศึกษากำลังจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะเข้ามาร่วมกันสร้างให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตเพราะแบบที่อาจารย์บอกนะว่าความยั่งยืนไม่ได้เกิดขึ้นแล้วมีอยู่กับพวกเราแต่ความยั่งยืนนั้นนะครับจะเกิดขึ้นและมีอยู่กับ future generations คือคนในยุคถัดไปนั่นก็คือลูกหลานของเรานั่นเองครับทีนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คนที่สัมภาษณ์ที่ดีเบตนิดหน่อยนะว่าเขาได้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างซึ่งเรามีทั้งนักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาต่างชาติที่อยู่กับเราด้วยนะครับก็อยากจะถามเขาสั้นๆนะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับคำว่า sustainable development เรามีนักศึกษาไทยนักศึกษาสัมภาษณ์นักศึกษาเป็นนักศึกษาจากNIDAเรานะครับเป็นศิษย์เก่านะครับก็จะสัมภาษณ์ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรกับคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนในฐานะเป็นนักเรียนหรือศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเรามีบทบาทอย่างไรในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เสียงดังนิดหนึ่งที่มีโอกาสที่ได้คุยกันได้โต้เถียงเรื่องนี้ผมว่ามันสร้างโอกาสให้เราคิดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งนี้ให้คิดเกี่ยวกับในหลายมุมมองในหลายด้านแล้วก็ใช่ผมก็ได้ยินดีที่ได้เข้าร่วมการอันนี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงนะครับซึ่งเป็นเยาวชนวัยรุ่นซึ่งหลายคนมักจะบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยมีความคิดที่ดีมีความคิดที่อาจจะแตกต่างจากคนที่ different generations วันนี้เราเป็นเพียงแค่สื่อในการที่จะนำเสนอความคิดของคนรุ่นนี้ครับไปสู่อนาคตเพราะว่าคนเหล่านี้จะอยู่แล้วก็ต้องอยู่ในเรื่องของความยั่งยืนนานกว่าเราถูกไหมเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เอาเข้ามาเล่าให้ฟังว่าแล้วในอนาคตเขาต้องเตรียมตัวอย่างไรในอนาคตเขาต้องจัดการกับปัญหาอย่างไรซึ่งคำพูดแนวความคิดไอเดียของเขาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยที่เป็น policy makers นะครับที่จะช่วยกันทำให้ประเทศชาติได้อยู่มากขึ้นทำให้สังคมโลกเดินไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างแท้จริงNIDAจึงมีความรู้สึกยินดีมากเหมือนที่เมื่อสักครู่นี้ผู้แข่งขันได้บอกนะว่าเรายินดีมากว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งแม้จะเป็นส่วนเล็กๆนะครับในการที่จะนำความร่วมมือกันเนี่ย
ให้คนได้ยินแล้วการที่เราทำเวทีการแข่งขันเป็นภาษาอังกฤษผมมั่นใจว่ามันจะไปสู่คนที่ฟังได้มากขึ้นถูกไหมครับคนฟังก็จะหลากหลายมากขึ้นจะไปได้ไกลและกว้างขึ้นนี่จึงเป็นเวทีเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นปีหน้าเราจะจัดอย่างนี้แน่นอนนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านอย่างดีนะครับอีกท่านหนึ่งอยากจะสัมภาษณ์เป็นนักศึกษาจากทีมที่มาจากจีนบ้างนะครับก็สัมภาษณ์ในลักษณะเดียวกัน Thank you. Actually, China has given us the opportunity to be more aware of the rational techniques. Okay. China is not only teaching us to be aware of the fact that what sustainable development is, but also giving us the opportunity to expose our motivation and our thoughts regarding this. Chinese people are one of the largest population in this world currently, but despite that, they are giving the international people opportunity to promote sustainable development. It gives us the knowledge that how precious they are in the warmness of including inclusivity. Like international students should be more aware of the sustainable development. They give us not only exposure but also give us the motivation that we should be thankful to in China, and also we should be aware and capable enough to work for our own nation as well. So it gives us a two-way process that we should be aware and we should also dedicate ourselves to spread awareness. And Chinese development is not only doing in the economic perception, but also it is assuring the all kind of human rights like safety, like opportunity of education, and increasing the employment ratio throughout the world. So that's why I'm really thankful to be a representative of Chinese University, and also as a Bangladeshi, I'm really honored that Chinese government and Thailand government are having faith in us, and they are really wondering that how other nations can be flourished through their notions. Thank you. สั้นๆนะครับนักศึกษาก็บอกว่าจริงๆนักศึกษาท่านนี้ก็บอกว่ามาจาก ECNU แต่ว่าเป็นชาวบังกลาเทศนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถามเขาว่าความยั่งยืนคืออะไรเขามองในมุมมองของความเป็นจริงก็จะบอกว่าในเรื่องของความเป็นจริงเหมือนกับว่าทำให้เขาได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ซึมซับความเป็นจริงว่าจีนทำอย่างไรในเรื่องของความยั่งยืนและในขณะเดียวกันเมื่อได้ประโยชน์ตรงนั้นเขานำความรู้เหล่านั้นไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาซึ่งหลักการแบบนี้ครับเป็นหลักการในการค้นหาความร่วมมือในระดับนานาชาติซึ่งอยู่ในตัวของนักศึกษาท่านนี้เราจึงเห็นว่าความร่วมมือหรือความยั่งยืนเนี่ยเราเดินคนเดียวไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้เราถึงมีหลายสเตทคนที่เกี่ยวข้องถ้าเรามองดูในที่อื่นมีหลายเชื้อชาติมากจะเป็นจากบังกลาเทศจากจีนคนไทยแล้วก็คนไทยนะมีเนปาลอีกนะครับแล้วก็มีหลายเชื้อชาติเช่นจีนนะครับอินเดียรัสเซียเป็นต้นนะเราจึงว่าบนเวทีนี้มีตั้งเกือบ7-8 ประเทศนี่เป็นการ signify เป็นการให้ความสำคัญว่าเราเป็นประชาคมโลกเราเป็นพลเมืองของโลกใบนี้นะครับที่จะต้องก้าวไปด้วยกันNIDAในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงของประเทศไทยที่เปิดทำการศึกษาเฉพาะแค่ป.โท ปริญญาโทและปริญญาเอกเท่านั้นเนี่ยนะครับเราจะเป็นอะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่เป็นมหาลัยชั้นนำที่เป็นที่พึ่งของสังคมถ้าวันนี้สังคมกำลังจะเดินไปหาความก้าวหน้าหรือความยั่งยืนNIDAต้องเป็นคนแรกๆที่ออกมาเรื่องของวิชาการและให้ความมั่นใจกับสังคมว่าการที่จะก้าวไปด้วยกันโดยมีพาร์ทเนอร์มากมายขนาดนี้จะเป็นไปได้อย่างไรบ้างนะครับและผมมั่นใจว่าคำถามที่ว่าจะเป็นไปได้อย่างไรผมมั่นใจเกิน100%ว่าความยั่งยืนในเชิงวิชาการจะเกิดขึ้นแน่นอนครับแล้วก็พูดถึงดีเบตข้างหน้าเลยก็ได้นะครับว่าเราจัดอย่างนี้ทุกปีแน่นอน We're talking about the debate competition next year. When we first met, I met him in January in Shanghai, and we discussed about the scaling competition, debate competition. แรกเลยเนี่ยผมคุยกับอาจารย์ส้มนะครับก็คุยกันเป็น smaller scale, not with quite smaller scale. But this one today is very big. ก็คือเป็น bigger scale คือใหญ่กว่าที่เราคิดกันไว้นะครับแต่ปีหน้าผมมั่นใจว่าความร่วมมือจะเข้ามาจากหลายประเทศมากขึ้น I'm saying that next year there will be like elevating the scale of this competition, not only China and Thailand, but also like Asia or Southeast Asia and the whole country of Thailand. So this will be a platform จะเป็นเวทีที่จะทำให้คนขึ้นมาได้ฟังเสียงของพวกเราเสียงของคนรุ่นใหม่นะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อจะให้ความสำคัญต้องขอบคุณสื่อมากนะครับที่วันนี้มา cover ข่าวที่เป็นประโยชน์ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราต้องขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยแล้วก็ครั้งหน้านะครับก็จะจัดประมาณช่วงนี้สิงหาคมนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญไว้ในอนาคตเลยว่าเราจะจัดให้เป็น
เวทีการเสวนาที่เรียกว่า Real International คือเป็นการใช้เวทีนี้เพื่อให้เกิดความเป็นนานาชาติอย่างแท้จริงแล้วก็กลับไปที่ goal number 17 we're talking about goal number 17 which is partnerships for the common good right เพราะฉะนั้นเรากำลังจะก้าวไปด้วยกันคือเราเป็นสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยเราอยากจะนำพาความเป็นนักวิชาการของเราเนี่ยนะครับไปสร้างความยั่งยืนไม่ใช่แค่เมืองไทยไม่ใช่แค่เมืองจีนแต่คือประชาคมโลกครับ Yeah, sure. That was the name for.